Hola chicos, espero que se encuentren muy bien. Esta semana vamos a seguir descubriendo curiosidades de Scratch. En esta oportunidad vamos a aprender cómo se agregan efectos de sonido en nuestros proyectos. Las animaciones suelen incluir efectos de sonidos para darle emoción a nuestras historias. Para aprender cómo se agrega un efecto de sonido a nuestros proyectos, vamos a trabajar con la historia en alta mar que habíamos hecho en proyectos anteriores. Para comenzar, vamos a seleccionar el escenario. Podemos agregar bloques a nuestros escenarios, así como lo hacemos con los sprites. Nos dirigimos hacia la pestaña Sonidos, damos clic. Se van a dar cuenta que este proyecto inicial ya incluye muchos sonidos. Seleccionamos algunos y damos en el botón de reproducir. Para descubrir el resto de sonidos que hay en Scratch, tenemos que hacer clic en el botón Seleccionar sonidos de la biblioteca. Acordémonos del nombre porque lo vamos a necesitar cuando programemos. Ahora vamos a programar el sonido para reproducirlo. Accedemos al menú Sonido, el de color lila, arrastramos el bloque que dice Tocar sonido hasta que termine. Hacemos clic en el menú desplegable y seleccionamos el sonido que elegimos anteriormente, en este caso, burbujas. Hacemos clic en el bloque para ejecutar el sonido. ¡Perfecto! Para hacer que el sonido se ejecute una y otra vez, nos dirigimos hacia el menú Control, el de color naranja, y utilizamos un bloque que ustedes ya conocen. ¿Se dieron cuenta? Repetir por siempre. Lo arrastramos y lo ponemos alrededor del sonido que elegimos. Muy bien. Ahora, si queremos que el sonido se escuche al principio de nuestra historia, dirigimos hacia Eventos y agregamos una bandera arriba de todos nuestros bloques. Y lo probamos. Pueden divertirse agregando sonidos a sus proyectos, a sus personajes u objetos. Mañana, por las clases por Zoom, les voy a enseñar cómo podemos grabar nuestra propia voz, darle efectos y agregar a nuestros personajes. Ahora les toca a ustedes. Tienen que investigar los sonidos que hay en Scratch, seleccionar los que les guste, utilizar el bloque por siempre y después, para que se reproduzcan sus sonidos, utilizar el bloque al hacer clic en la bandera.